Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Anastasia Natifa, kelas 7C, nomor absen 05. Hari ini saya akan membacakan Asmaul Husna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam linnabi habibina. Ya Allah ya Rabbana, anta maqsuduna, ridaka matlubuna, dunyana wa ukhrona. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Maliku ya Qudus, ya Salamu ya Mu'min, ya Muhaiminu ya Aziz, ya Jabbaru Mutakabir, ya Khaliqu ya Barik, ya Musawwiru ya Ghaffar, ya Qaharu ya Wahhab, ya Razzaqu ya Fattah, ya Alimu ya Qabid, ya Basitu ya Hafiz, ya Rafi'u ya Mu'in, ya Mudhillu ya Sami, ya Bashiru ya Hakam, ya Adlu ya Latif, ya Khabiru ya Halim, ya Adimu ya Ghafur, ya Syakuru ya Ali, ya Kabiru ya Hafid, ya Mukitu ya Hasib, ya Jalilu ya Karim, ya Rakibu ya Mujid, ya Wasi'u ya Hakim, ya Wadudu ya Majid, ya Ba'isu ya Syahid, ya Hakku ya Wakil, ya Qawiyu ya Matin, ya Waliyu ya Hamid, ya Musi ya Mubdi, ya Mu'itu ya Muhib, ya Mumitu ya Hayyu, ya Qayyumu ya Wajid, ya Majidu ya Wahid, ya Ahadu ya Somad, ya Qadiru ya Muqtadir, ya Muqaddim ya Mu'akhir, ya Awalu ya Akhir, ya Dohiru ya Batin, ya Wali Muta'ali, ya Baru ya Tawab, ya Muntakimu ya Afum, ya Ra'ufu ya Malik, Malikal Mulki Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsitu ya Jami, ya Ghaniyu ya Mughni, ya Mani'u ya Dar, ya Nafi'u ya Nur, ya Hadi ya Badi, ya Baki ya Waris, ya Rashidu ya Sabur, Azal Jaladi Karuhum, bi Asma'ikal Husna Ghifir Lana Dunubana Wali Walidina Wa Dhurriyyatina Ghafir Anna Syai'atina Wa Sur Ala Uyubina Wajibur ala mukasanina wa faktaraja tina wa zidana ilmana fi'a wa rizqan wa si'an halalan tayyibah wa amalan sholihan wa nawwir qulubana wa yassir umurana wa sahih ajz
Rabbana da'ima hayatina illal khairi qarribna anni syariba idana wal qurba raja'una akhirran yawmal muna balik maqasidana waqadi hawa ijana walhamdulillahina alladhi hadana salli wa sallim ala taha khalilir rahman wa alihi wa sahbihi ila akhiri zaman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.